بسم الله الرحمن الرحيم. قال, мусаннифас абуна, متى اجتمع, кидал данделъаниги, في الاسم, исмиялда жаниб, سببان, кӀиго сабаб, منها, доб ичӀабго сабабалдасан, أو تكرر واحد, яги цояб такрарлъидал, кидал такрарлъаниги, لم ينصرف, гьеб исму мунсарифаблъун букӀунаро. إلا ما كان, гьеб исмуни хутӀун, على ثلاثة أحرف, лъабго хӀарфида бугеб. ساكن الوسط, бакьулъ бакӀги сакинаб. Гьебни хутӀун. كنوح ولوط. فإن فيه, буго, مذهبين, кӀиго мазгьаб, кӀиго къагӀида хӀалтӀизе гьабизе бегьула гъоба жаниб. الصرف, тӀоцебесеб буго мунсарифлъи, لخفته, гъоб тӀадагьаб букӀиналъе гӀоло. وعدم الصرف, кӀиабилеб буго мунсарифлъунгутӀи, لحصول السببين فيه. Гъолъулъ кин бугонаниги гъоб кӀиябго сабаб букӀиналъе гӀоло. أقول. لما عد, мусаннифас рикӀкӀиндал, أسباب منع الصرف, сарф нахъе чӀваялъе ругел сабабал, أراد, гъосие бокьана, أن يذكر, рехсезе, شرائطها, гьел асбабазе ругел шурутӀал. فقال, гъос абуна: متى اجتمع, кидал данделъаниги, في الاسم, исмиялда жаниб, سببان, кӀиго сабаб, منها, гъоб ичӀалдасанго, أي من الأسباب التسعة, أو تكرر واحد, яги цояб такрарлъараб заманалда, кинаб такрарлъулеб? كالجمع وألفي التأنيث. فإن كلا منهما, хӀакълъунго гьаб кӀиялдасанго щибаб, жамгӀ цо, ألف التأنيث кӀиго, مكرر буго بالحقيقة. Гьанже кин такрарлъулеб бугеб абунани, жамгӀ бичӀчӀанаха. ЖамгӀ букӀуна, гьанже сиягъу мунтагьал жумугӀ абулаха. Гьанже мафагӀилги, мафагӀилги, яги фавагӀилги, фавагӀилги баладес букӀуна. Гьанже гьагъаб кӀиябго сигъа ккола гӀемерисеб жамгӀул жамгӀ бахъулеб сигъа. Забузани, كلب، أكلب، أكالب. Гьале мисал босани. Акалиб буго жамгӀалъулги жамгӀ. Гьанже жамгӀ такрарлъун гьечӀищ гьагъаб жаниб? Гьанже букӀуна, мисал босани, مساجد. Гъоб гӀадатияб жамгӀ буго, жамгӀул жамгӀ гуро, амма гъолъул вазниялда бачӀун буго. Гьанже бачӀарабги, гъоб такрарлъун батичӀониги, такрарлъарал баччизабула, гъунахъ битлъине гьабун, гъодинасан гьабула гъоб гъайру мунсарифаб. Гьанже алифу таънис абунани, гьаб кин такрарлъун бугеб абунани, тӀоцебесеб бугоха, жибго алиф, жибго таънис буго, таънисалъе гӀаламат буго цо. Гьанже кӀиабилеб буго, кӀиабилеб сабаб щиб абунани, гьеб кӀиабилеб сабаб буго, такрарлъи кин бугеб абунани, гьеб буго гьалъул лузум. Ай, зарбатан тау таънис гӀадин гьа, тау таънис гъоб марбутӀа ахирала бугеб, гъоб таънисалъе гӀаламатлъун букӀунеб асмаазулъ. Гъоб гӀадинан нахъе рехунгутӀи. Гъосани ضارب، ضاربة. ضاربة та нахъе рехула гьеб мехалъ ضارب лъугьун. Гьанже золзани حبلى яги حمراء. Гъолъул гьеб мехалда гъоб та гӀадин алиф нахъе рехула. Гъолъул гъозани хӀамраалъул музаккар ахӀмар букӀуна. АхӀмаралде тӀаде гъоб алифги жубан бахъуларо гъолъул таънис, амма гьединго гъоб алиф таънисги нахъе рехун кӀиабизе тазкиралде буссунаро. Гъолъул букӀуна батӀияб сигъа. Гьинасан гъоб тау таънис гӀадин алиф таънисги нахъе рехуларо. Амма гьелъулаб лузум гъоб нахъе рехунгутӀи, амма гьалалъ гьеб кколеб бугоха, гъолъул гъоб такрарлъараб киниги, ай, гъодигӀанги гъоб къуватаб, амма гьалалъ гъодинаб гъоб калимаялдехун хурхен бугеб гӀаламат кколеб буго гъоб алифу таънис. Гьелъ гъолъул таънис, амма таънисият гъолъул цӀикӀкӀараб буго. Гьеб рахъалдасан. Гьеб мехалъ гъоб кӀиго сабабалъул бакӀалде ричӀчӀолеб. Гьанже гьедин бугеб заманалдаха لم ينصرف ذلك الاسم. أن يكون гъоб букӀуна غير منصرف. فгьеб мехалда يمتنع гъоб исму нахъе чӀван ккола من الجر والتنوين. إلا ما كان гьеб исмуни хутӀун, يعني الاسم الذي хутӀун كان жиб бугеб على ثلاثة أحرف ساكن الوسطги бугеб хӀалалъ, бакьулъ бугеб хӀарфги сакинаб, كنوح ولوط. فإن في ذلك хӀакълъунго гьеб мехалъ гьединаб исмуялда жаниб буго مذهبين. أحدهما тӀоцебесеб буго الصرف гъоб мунсарифаблъун хӀалтӀизе гьаби لخفته тӀадагьаб букӀиналъе гӀоло. فإن الاسم, хӀакълъунго исму, إنما يصير лъугьун буго غير منصرف, гъайру мунсарифаблъун. ГӀилла бицунеб буго. Гъоб لخفته кин гъоб мунсарифаблъун гьабизе бегьулебани гъолъие баян кьолеб буго. ХӀакълъунго исму гьеб лъугьуна гъайра мунсарифаблъун, щиб сабаблъун? بسبب الثقل, бакӀлъи сабаблъун. الحاصل жибги хӀасуллъараб من السببين, гъоб кӀиго сабаб букӀиналдасан. Гьелъ исму бакӀлъана, гьеб мехалда гьелъ буго гъолдаса жарруги танвинги нахъе чӀвалеб. والثلاثي гьанже лъабго хӀарфида бугеб, الساكن الوسط бакьулъ сакинаб хӀарфги бугеб, في غاية الخفة, гьеб буго рагӀа-ракьанде щун тӀадагьаб калима, абизе бигьаяб, мацӀалъ гӀадин чвахун бачӀунеб калима буго гьеб. Фагьеб мехалда لا يؤثر فيه, гьелъул асар гьабуларо ثقل السببين, гъоб кӀиябго сабабалъул бакӀлъиялъ. Гьелъ гьеб мехалда гъобго гъоб мунсарифаблъун хутӀана гъоб. والمذهب الثاني, кӀиабилеб мазгьаб, кӀиабилеб вариант буго, أنه غير منصرف букӀин щай, لحصول السببين فيه. Кин бугонаниги, кӀиго сабаб буго абун. Бугищ буго? Гъоб бакӀлъи тӀадалъиялде балагьичӀо. Гьадуб. وإنما صارت الأسباب, гьал асбабал гьаб ичӀабго сабаб лъугьарабго مانعة عن الصرف. Мунсарифаб исму, гьеб мехалда мунсарифлъиялдаса нахъе чӀвалеблъун. Щай лъугьараб? لأن الاسم, исму букӀиналъе гӀоло, بسببها, гьал сабаблъиялдалъун, يشبه жинца релълъенлъи гьабулеб, يشبه релълъенлъи гьабулеб, الفعل фигӀлуялда, في الفرعية фаргӀлъиялъулъ. كما ذكرنا нилъеца рехсараб гӀадин. فإن كلا хӀакълъун щибаб من هذه الأسباب гьаб ичӀабго сабабалдасан فرع буго لأصله. العلمية буго литанкиралъ. والتأنيث буго литазкиралъ. ووزن الفعل буго لوزن الاسم. والوصف буго للموصوف. والعدل буго للمعدول عنه, жиндасан кьуризе гьабуралъе. والجمع والتركيب буго للمفرد, гъолдасан рахъулелъул гьавул. Муфрадалдаса бахъула жамгӀ, гьеб мехалда кӀиго муфрад данде гьабун лъугьуна таркиб, мазжияб. والعجمة буго للعربية. Аслу бугоха гӀараб мацӀ букӀин, гӀарабазе гӀараб мацӀ букӀин, гьеб мехалда тӀаде бачӀанаха цоги мацӀалъул рагӀи гӀарабазе хӀалтӀизе гьабизе. ТӀаде бачӀараб фаргӀ ккечӀищ гьав? والألف والنونги буго لمدخلهما, аб кӀиябго тӀаде лъугьараб жоялъе. Гъоркь абги гьечӀого букӀана гъоб калимаха, мисалалъе, гьеб мехалда аб кӀиябго тӀаде лъугьана, тӀаде бачӀараб жо ккана, фаргӀ ккана гьаб. Гьанже гьеб мехалда гьеле гьеб ичӀабго сабаб буго фаргӀ, гьеб мехалда исмуялда жаниб букӀунеб буго, гъайру мунсарифаб исмуялда жаниб букӀунеб буго кӀиго фаргӀ, кӀиго сабаб, гьеб кколеб буго кӀиго фаргӀ, кӀиго бугищ буго. Гьеб мехалда фигӀлуялда жанибги бугоха кӀиго фаргӀ, лъица цебе бицухъе. Цо буго исмуялдаса бахъи, кӀиабилеб буго калам данде гьабиялъулъ исмуялде хӀажалъи. Хадуб. Гьанже, وإنما احتج хӀажалъарабго في منع الصرف إلى سببين, кӀиго сабаб букӀиналде. أو تكرر واحد منها, яги гъоб ичӀалдасанго кӀиго, ичӀалдасанго цояб такрарлъиялде. Бал хӀасилалда цо букӀун исму, гьеб мехалда гъайру мунсарифаблъун лъугьунеб гьечӀо. БукӀине кколеб буго кӀиго сабаб. Цо батаниги гъобги букӀине кколеб буго кӀигоялъул бакӀалда чӀараб такрарлъулеб. Щай гьеб гьедин бугеб? Цо бугони щай гӀечӀеб гъоб? لئلا يلزم, тӀалъичӀого букӀине, منع الصرف المخالف, доб мангӀу сарфалъги мухалафа гьабулеб, للأصل في أكثر الأسماء, гӀемерисел асмаазулъ. ГӀемерисел асмаазулъ гьедин ккечӀого букӀине. Аслу буго нилъеца бицухъе, имахала исму, ва щиб исмуялъ ахиралда букӀинха, лъабабго хӀалалдаха, лъабабго падежалда, имахала хӀаракабазалъун игӀраб. РафгӀу, имахала даммаги букӀине, фатхӀаги букӀине, касраги букӀине. Гъоб буго аслу. Имахала фатхӀа гъоб буго, касраялъул бакӀалдаги фатхӀа кьураб мехалъ, мисал, гъайр мунсариф исмуялъул гъоб бугоха المخالف للأصل. Гьеб мехалда гьеле гьединаб жо ккечӀого букӀинеха في أكثر الأسماء. فإن أكثر الأسماء, гӀемерисел исмаби, مشابهة руго للفعل في سبب واحد من تلك الأسباب. Дол ичӀабго сабабаздасан цо сабаб букӀиналъулъ. Цо сабаб босанани, гьел гӀемерисел асмазулъ буго цо-цо сабаб ругел. Гьадуб. وإنما مثل, мусаннифас мисал бачарабго, للثلاثي الذي فيه, жинда жаниб бугеб, مذهبان, кӀиго мазгьаб, بنوح ولوط. Именно гьаб кӀиго щай бачараб, гьадаб мисалалда жанибги букӀунеб буго гьаб нилъеда лъазе кколеб тӀаде баян. Гьабазани букӀунеб информация. احترازا, цӀуни гьабун, عن الثلاثي الساكن الوسط الذي يكون فيه, жинда жаниб бугеб, ثلاثة من الأسباب, лъабго сабаб. فإنه, хӀакълъунго гьединаб исму, гьединаб суласи, لا ينصرف, гьеб мунсарифаблъун букӀунаро, البتة. كمه وجور. Гьаниб жаниб кколеб буго лъабго сабаб. Кин? إذ هما, гьаб кӀияб букӀиналъе гӀоло, علمان, кӀиго гӀалам. لبلدتين, имахалалъ кӀиго балдаталда. وفيهما, гьаб кӀиялдаго жаниб букӀиналъе гӀоло, العجمة, гӀужматги буго гьаб жеги, والتأنيث المعنوي. Таънисул магӀнави кин бугеб? Балдаталда цӀар букӀиналъ. Магьалалъ магь абураб рагӀи тӀолев балдат. Балдат щиб жо? Балдат буго таънис. Гьеб рахъ балагьун. Гьеб магьалалъ гьеб лъабго сабаб бугелъул, магь тӀадалъи кинха букӀинеб? Гъосул бакӀлъи бачӀунеб буго по-любому, гьеб магьалалъ гъоб букӀунеб буго нилъер кидалго гъайру мунсарифаблъун. والحمد لله رب.